أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Дала къобал дойла, Дала шен дуьхьа дойла вай лелош дерг. Сийлахь волчу АллахӀ Дала мелла а кху мархи баттахь вайн хӀонс яккха а, са яккха а товфикъ, собар, кхетам лойла вайна. Цхьа а шеко йоцуш, кху шарчохь уггар еза хен чохь ду вай. ХӀокху мархи баттахь хӀонс ца йоккхуш хила волуш волниг, хӀокху мархи баттахь сутара воцуш хила волчо, цо цхьа а хӀума дийр дац, цунна цхьа а хӀума далур дац. ЧӀогӀа вай сутара хила дезаш, вай чӀогӀа къахьега дезаш, беза беркате бутт бу кхара. Вай хьалха даим хьахош ма-хиллара, хӀокху муьлххачунна а тӀаьххьара хила тарлуш, вай дахарехь а тӀаьххьара хила тарлуш бутт бу хӀара. Цундела хӀокхунна чӀогӀа тасадала дезаш ду вай, сийлахь волчу АллахӀ Дала вайн беркате бойла. Бакъдолуш мархи бутт, иштта бутт бу хӀара, шен чохь дика белхаш беш, Дела реза хилар белхаш беш, Ӏамал-Ӏибадат са йоккхуш белхаш, иштта беза бутт бу хӀара. Шен чохь дина хила долуш долу Ӏибадат а, шен чохь дина хила долуш долу диканиг а, кхечу баттахь а дина хила долуш долу диканашшалла а дуккха а йолехь сов долуш, иштта бутт бу хӀара. فالنفوس تنشط في هذا الشهر عن غيره من الشهور. ДогӀмаш кхидолу беттанашшахь чул а кху мархи баттахь тӀах аьлла хуьлу. Цундела вай билгалдохур ду, кху мархи баттахь гуттара а вай сутара хила дезаш, вай дича вайна са а ер йолуш, кху мархи баттахь тасаделла хила долуш цхьадолу белхаш билгалдохур ду вай. Оцунна царний вайна кхана догӀучу къематдийнна вешана кечам бархьама. Уггаре хьалха, уггаре хьалха хӀун дан деза аьлча, мархи баттана шен хӀонс яккха гӀерташ, эхартан кечам бан гӀерташ хила волуш волчо шен ният цӀандан деза цо. Ният цӀандан деза цо, ша деш хила долуш, ша дерриге Ӏибадат, ламазаш хуьлийла иза, сагӀанаш хуьлийла иза, марха хуьлийла иза, массо а Ӏибадат цхьа ният царна хила деза цуьнан. АллахӀ реза ван. Делан дуьхьа, АллахӀ Делан омра кхочушдеш, АллахӀ Далла муьтӀахь хуьлуш, АллахӀ Дела реза хир вац те суна аьлла, оцу ният царна хила везаш ву уггаре хьалха Ӏибадат деш хила волуш волу стаг, хӀунда аьлча ахь мел дукха Ӏибадат дичи а, хьан ният цӀена ца хилча, АллахӀ Далла вайга Ӏибадат къобалдеш доцу дела. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен къамелехь боху, шен хьадисангахь аьлла-кх вайга: «إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى». ХӀоранна цо дина хила долуш долу Ӏибадат цуьнан нияте хьаьжжина хир ду боху вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела коьрта Ӏалашо уггаре массо а Ӏибадатан уггар хьалха хила дезарг хӀун ду? Ният ду-кх. И ният АллахӀ Делан дуьхьа хила дезаш ду-кх. Иштта цул тӀаьхьа долчарах تجديد التوبة لله تعالى. Хьайн тоба керладаккхар, Деле тобанаш деш, керла тобанаш деш, АллахӀ Деле хьайн гечдар дехар. ХӀунда аьлча вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ахь мел даккхий къинош динехь а, хӀетте а хьуна Дала гечдеш хилар билгалдоккху, нагахь санна, вайн Элчано боху, ша тоба динарг мила валахь а, малх бузехьа, малх хьалабалале хьалха тоба дина хила волуш волниг АллахӀ Дала цуьнан тоба къобалдийр ма ду аьлла. Оцу кепара кхечу хьадисангахь вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу АллахӀ Дала шен лайгара тоба къобалдеш ду шуна, цуьнан са легаш кхаьччул тӀаьхьа цо дина хила долуш долу тоба доцург. Цул хьалха цо дина тоба дичхьана, и дохко ваьлчхьана, шеца Дела реза воцу хила долуш цо Ӏад дичхьана, АллахӀ Дела цуьнан гечдеш ву боху вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ма къинхетаме ву везий сийлахь волуш ву АллахӀ Дела вайца. Иштта оцу мархи баттахь вай тасадала деза белхашех ду хьуна صيام رمضان إيمانا واحتسابا, хӀара мархи бутт вай кхабар оцу АллахӀ Деле хьакъ ма-дду ийман диллина а долуш, оцу АллахӀ Делера йолий сатуьйсуш а долуш. Наха кхабар аьлла кхаба безаш бац вай иза, АллахӀ Делера сатуьйсуш, йолий сатуьйсуш кхаба беза вай иза. ХӀунда аьлча вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, милла валахь а мархи бутт кхаьбнарг, и мархи бутт буьззина хаза кхаьбнарг ийманехь а волуш, Делера йолий сатуьйсуш и валахь а, АллахӀ Дала цуьнан къинош гечдийр ду аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта оцу мархи баттах тасаделла хила долуш долчарах а, вай лардан дезачарах ду хьуна, мархи бутт дӀа ма баьллинехь, цу тӀаьхьа богӀуш хила болуш бу шаввал беттан ялх марха кхабар. Нагахь санна ахь мархи бутт кхаьбна, юха и шаввал беттан ялх марха ахь кхаьбчи, ялх де ахь марха кхаьбчи а, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен бух болуш долчу хьадисангахь боху, и мархи бутт кхаьбна, цул тӀаьхьа ялх марха, и тӀаьхьа богӀучу беттан ялх марха кхаьбнарг мила валахь а, и дерриге шо марха кхаьбна санна, АллахӀ Дала ял лур ю цунна боху. Дерриге шо марха кхаьбна санна, ял луш ю-кх вайна, марха бутт дӀа ма баьллинехь, шаввал беттан ялх суннат марха вай тӀекхаьбча. Иштта мархи бутт дозаллашех ду хьуна, вай гуттар а дан дезаш Ӏибадатех ду хьуна мархи бутт буьйсанчу денъяр. Вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ман къама Рамадан». Мархи бутт денбинарг мила валахь аьлча, иза къама бохуш долчо билгалдаьккхина аьлла Ӏеламчу наха, буьйсанна ламазаш дарций, таравихь ламазаш дарций, тӀаккха тахӀажжуд ламазаш дарций, и ду цига лууш дерг аьлла. И болх бина хила волуш волниг, цуьнан къинош АллахӀ Дала гечдийр ду аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта кху мархи беттан дозаллашех вай хьаэца деза белхашех ду, мархи беттан тӀаьххьара 10 буьйса йисинчу хенахь, оцу буьйсанашкахь къаьсттина чӀогӀа къахьегар. ХӀунда аьлча вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьххьара 10 буьйса йисинчу хенахь, шен хӀусамнаной, шен керта, шен массо а ма Ӏадда а дуьтий, оцу 10 денна чӀогӀа Ӏибадат дарехь са волуш хилла иза. Иштта оцу белхашех ду оцу мархи баттахь Ӏумрат дехкар. Шен ницкъ кхочуш хила волуш волчунна, таро аьтто хилчунна, оцу мархи баттахь Ӏумрат дехкар иза чӀогӀа деза ду, хӀунда аьлча вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху: «Ал-Ӏумрату фи Рамадан», оцу Рамадан, оцу хӀокху мархи баттан чохь Ӏумрат дехкар, «таӀдилу хьаджатан маӀи», шеца хьаьж дехка веана санна ял хир ю цуьнан аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела шен ницкъ кхочуш верг мархи баттахь Ӏумрате вахар иза иштта деза ду иза. Иштта оцу белхашех ду хьуна ал-иӀтикаф дар. Ахь маьждигехь мелла а, маьждиг чохь иӀтикаф ният дина волчохь саца ният ду сан аьлла, ахь маьждиг чохь мелла а алсам хан яккхар. ХӀунда аьлча вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и болх беш хилла цо, шен умматана хьеха а хьаькхна, вай сутара дина цо шега, тӀаьххьарчу 10 буьйсанна чӀогӀа иӀтикаф деш хилла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта оцу белхашех ду тафтиру саими, марха кхобуш хила волуш волчуьнга марха дастийта. Вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, милла валахь а, фаттара саиман, марха кхобуш хила волуш волчуьнга марха дастийтинарг милла валахь а, цуьнан хир ма ю, боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу марха кхаьбна хила волуш волчуьнга хуьлццалц ял хир ю цуьнан, цуьнан ял эша а ца оьшуш. Цундела ахь кхин цхьа марха кхаьбна санна, ял тӀекхеташ ю хьуна ахь, цхьа бусалба стаг вуза а вина, цуьнан марха дастийтича. Иштта оцу белхашех ду хьуна Къуръан ахь Ӏамадар, и Къуръан ахь кхечуьнга дӀахьехар. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен къамелехь аьлла-кх: «Хайрукум ман таӀалламал Къуръан ва Ӏалламаху», шух уггар везаниг, шух уггар гӀолехь верг ву шуна Къуръан Ӏама а дина, и Къуръан кхечуьнга дӀахьоьхуш верг, аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта оцу белхашех ду зикруллахи таӀала вал иксару минху, АллахӀ Дела дукха хьехавар. АллахӀ Дела дукха хьехош массо а кепара зикарш ахь дар. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дела хьехавар хьокъехь чӀогӀа хаза хьадис далийна вайна. Дела хьехавар хьокъехь дуккха хьадисаш ду вайн Элчанна. Амма къаьсттина хӀара хьадис чӀогӀа тӀаккха Дела хьехош хила волуш волчун боккха а боху хьадисангахь. Вайн Элчано шен асхьабашка аьлла-кх: «Ала унаббиукум би хайри аӀмаликум?» Ай шен асхьабаш, шу Ӏамал-Ӏибадатах уггар деза Ӏибадат дийций ша шуна? «Ва азкахӀа Ӏинда маликикум», шу паччахьан гергахь, шу Далла гергахь уггара шуна сане йолуша, шуна са йолуш хила йолуш йолу Ӏибадат дийций ша? «Ва арфаӀихӀа фи даражатикум», шу ялсаманехьа мелла а даржанашкахь шу ойбан долуш долу Ӏибадат дийций ша шуна? «Ва хайрун лакум мин инфакъиз-захӀаби вал-фиддати». Аша деши сагӀина дӀадекъарелла а деза Ӏибадат дийций ша шуна? Хьо сайнаш ма дукха дагардеш вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «Ва хайрун лакум мин ан талкъав Ӏадуввакум фатадрибу аӀнакъахӀум ва ядрибу аӀнакъакум». Шу массарна дуьхьал дахана, аша церан вортанаш оцуш, цара шу вортанаш оцуш хила долу оцу Ӏибадателла а, оцу гӀазотелла а деза Ӏибадат дийций ша шуна аьлла, оццул дукха хӀуманаш дагардина-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Асхьабаша элира: «Бала, я РасулаллахӀ, Делан Элча, ма деза Ӏибадат ду иза, дийцахьа шайна, билгалдаккхахьа шайна», аьлча, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла-кх: «ЗикруллахӀи таӀала, АллахӀ Дела хьехавар ду шуна», аьлла. И АллахӀ Дела хьехавар оццул деза ду, ай бусалба вежарий. Цундела АллахӀ Дела хьехош мелла а шен хан кху мархи баттахь къаьстина, АллахӀ Дела хьехош яхьа еза цо. Иштта кху мархи баттахь вай тасадала деза белхаш ду хьуна ал-истигъфар, иза АллахӀ Деле мелла а вайн гечдар дехар. Вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма йоккха докъалалла ю-кх, кхана догӀучу къематденахь шен тептар чохь астагӀфируллахӀ бохуш, и дешнаш, и зикар шен тептар чохь карийначунна ма йоккха докъалалла ю-кх аьлла. Иштта вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхана догӀучу къематденахь Хьайна тептар хьайна хьаделлачу хенахь, оцу тептар чохь дош долчун кхаъне хила хьо лаьаш валахь, оцу денахь, и тептар хьайна хьаделлачу хенахь, хьо хазахетар хила лаьаш валахь, АллахӀ Деле хьайна гечдар делахь дукха делахьний, астагӀфируллахӀ дукха балахьний, аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисангахь боху: «من لزم الاستغفار». Даиманна АллахӀ Деле гечдар доьхуш хилларг милла валахь, АллахӀ Дала массо а цунна тӀеӀотта хила йолчу муьлхха халонах кӀелхьарвоккхур ма ву иза. Муьлххачу гаттонах и нисвеллехь, оцу гаттонах хьалхавоккхур ма ву иза. «ورزقه من حيث لا يحتسب», цуьнан ца моьттуш, цуьнан хьесап доцучу меттехула цуьнан рицкъ алур ма ду боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, астагӀфируллахӀ бохуш хила волуш волчунна. Цундела оццул деза ду АллахӀ Деле гечдар дехар. Иштта оцу балхаш ду المحافظة على الصلوات الخمس. Пхиъ фард ламаз шен-шен хен дарций а, хаза дуьззина дарций а, эттехьа сема хилар, къаьсттина Ӏуьйра ламаз а, малхбуза ламаз а. ХӀунда аьлча вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу ламазаш юкъара хьакъастийна оцу ши ламаз а, тӀаккха «من صلى البردين دخل الجنة» аьлла. Де шоьлах деш хила долуш долу ши ламаз а, уьш лардинарг милла валахь, ялсамани чу гӀур ву аьлла. Иза Ӏуьйра ламаз а, малхбуза ламаз а ду. Иштта вайн Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаьттира: «يا رسول الله, я Делан Элча, أي الأعمال أفضل, Ӏамал, Ӏибадат, уггар деза Ӏибадат муьлхарг ду?» аьлча, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жоп делла-кх: «الصلاة لوقتها», ахь шен хен дина хила долуш долу ламаз ду-кх уггар деза аьлла. Иштта вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа а къонах ма вац шуна, я цхьа а зуда ма яц шуна бусалба хила йолу, «تحضره صلاة مكتوبة», цуьнан ламаз хан тӀекхаьччу хенахь, хаза дуьззина эца ма-деззара цо ламаз а эцна, хаза цул тӀаьхьа и ламазан дӀа а хӀоьттина, АллахӀ Делах кхерарца, хаза ниятца, цӀена ниятца, шен ойланца Далла тӀе а вирзина, шен рукуӀ, сужуд лардеш, дуьззина цо ламаз дичи, АллахӀ Дала цул хьалха цо дина хила долуш долу къинош дӀадаьхна а бен, цхьана а лайно ламаз дийр ма дац аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, даккхий къиношех и ларвелчхьана аьлла. Иштта деза ду и ламаз а. Иштта оцу балхаш ду كثرة الذهاب إلى المساجد, маьждиге эхар дукха дар. ХӀунда аьлча вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша маьждиге ламаз дан воьду аьлла дӀаваханарг, цул тӀаьхьа цигара юхавеанарг, и дӀавоьдуш, схьавогӀуш, хӀора дӀа массаза воьду, юха массаза вогӀу. АллахӀ Дала ялсаманен чохь хӀусам юхуш ма ю цуьнан, вуса меттиг кечъеш ма ю цуьнан аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу кеппара ахьа маьждиге воьдуш боккхашалла болуш болу цхьа ког, цхьа гӀулч, цхьа дика язош ду хьуна, цхьана даржа ойбуш ву хьо, шолгӀа яьккхинчу хенахь цхьа хӀу хьуна тӀе дӀадоккхуш ду, оццула деза ду маьждиге некъ бар. Иштта оцу балхаш ду хьуна المحافظة على الوضوء, мелла а хьайн ницкъ кхочу бараме, хьайн могушалла а елахь, хьайн ламаз карахь латто гӀертар. ХӀунда аьлча вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху: «ولن يحافظ على الوضوء إلا مؤمن». Баккъала а хила волуш волу муъмин стаг бен ламаз карахь латтор дац аьлла-кх цо. Даим шен карахь ламаз латто гӀерташ хила волуш волниг, иза баккъала а муъмин стаг хилар билгало хилар вайн Элчано вайна билгалдаьккхина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Могушалла йоцуш хила волуш волниг вац цо юкъавогӀуш, могушалла а йолуш, ламаз эцча карахь лаьтташ хила волуш волу стаг, иза ша муъмин стаг хилар билгалонех ду-кх иза, цо мелла а шен ницкъ кхочу барамехь ламаз карахь латтадар. Иштта оцу мархи батта дечу Ӏибадаташ, деза Ӏибадаташах ду хьуна хьайн ницкъ кхачахь, хьажийцан чохь ахь ламаз дар, хӀунда аьлча вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу чохь дина хила долуш долу цхьа ламаз 100 000 ламаз санна деза ду аьлла дела. Цул тӀаьхьа вайн маьждиг, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мединатехь долуш долу маьждиг, эцу чохь ламаз дар, цу чу дина хила долуш долу Ӏибадат, цу чу дина хила долуш долу цхьа ламаз вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 1000 ламаз дина санна деза ду аьлла. Цул тӀаьхьа кхузлагӀниг, и кхо маьждиг ду вай, шега некъ беш хила долуш долу деза маьждигаш. КхоалгӀаниг, эцу Иерусалимехь долу маьждиг ду, цига нисвелла, цигахь цхьа ламаз дичи, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 500 ламаз дина санна деза ду аьлла. Иштта оцу балхашха ду хьуна المحافظة على صلاة الجماعة, жамаӀат ламаз, мелла а жамаӀатехь ламаз дар. ХӀунда аьлча вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар деза ламаз и ду хьуна, ахь жамаӀатехь дина хила долуш долу ламаз ду хьуна иза. И ахь жамаӀатехь дина хила долуш долу ламаз, ахь эхь дина хила долуш долу ламазел а 27-зза деза ду хьуна иза, аьлла вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта оцу Ӏибадатех ду хьуна хьо духьа ламаз тӀехь сутара хилар. Духьа ламаз ахь дар, духьа ламаз вай даимана дуьйцуш делахь а, тӀаккха а дуккха нахана довзуш дац и ламаз. И хӀун ламаз ду аьлча, малх хьалакхеттачул тӀаьхьа, и мах хьалабаьллачул тӀаьхьа, оцу латтах и хьакъаьстинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа иштта 12 дала 5 минот йиссалца, и 12 долучу хенахь, цхьа кӀеззиг хила йолуш йолу хан Ӏибадат ма де аьлла вайга, и цхьа 5 минот юкъара яккха вай, масалан. И 12 дала герга дагӀалца дан йиш йолуш ламаз ду и духьа ламаз. Ши ракаӀат дойлахь, диъ ракаӀат дойлахь, ялх ракаӀат дойлахь, бархӀ ракаӀат дойлахь, кхин сов валахь, кхин сов вала а магийна хьуна, иштта деза Ӏибадат ду иза, деза ламаз ду иза. Ас ният до духьа ламаз дан аьлла, суннат ламаз дан, ши ракаӀат суннат ламаз дан аьлла ният дина. И дӀадихкичи, ши ракаӀат ахь дийриг, суна схьахетахь, 3-4 минот кхин хан йойур яц хьуна, амма цуьнан дозалла моццул ду аьлчи, вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу хӀора а, 300 а, иштта хӀунда динчул хӀуттург ю а, оцу хӀора хӀуттургах ас АллахӀ Далла шукур деш, ахьа цуьнан хьакъ дӀадала дезаш ду ахьа, ас АллахӀ Дала хьан и хӀуттургаш яларна. ТӀаккха боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ахь субхьаналлахӀ аьлчи, цхьана хӀуттургех сагӀа дӀадели ахьа. ШолгӀа алхьамдулиллахӀ эли ахь, ла илахӀа иллаллахӀ эли ахь, Аллаху акбар эли ахь, ахь цхьа дика болх бе ахь, цхьа дика хӀума хьехи ахь, цхьа хӀума ма де эли ахь, бе яц, ахь хӀора дика хӀума массаза до, эцу хьайн хӀора хӀуттургах ахь дӀадала дезаш хила долуш долу хьакъ, сагӀа, эцу АллахӀ Далла и шукур дӀадели ахьа. И ша дерриге а цуьнан кхачо яа аьлла-кх вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ахь духьа ши ракаӀат суннат ламаз дичи, хьайн дегӀа, эцу АллахӀ Дала хьайна елла хила йолуш йолу могушалла, хьайн дегӀан хьакъ, эцу АллахӀ Далла шукур дӀалуш ву хьо аьлла. Цундела хала дац иза, Ӏеламчу наха хӀун боху, и духьа ламаз деш хила волуш волу стаг мелла могуш хиларе дог догӀу аьлла-кх цара, хӀунда аьлча шен дегӀана АллахӀ Далла хӀора денахь шукур деш и волу дела. Шен дегӀан хӀуттургашха, эцу АллахӀ Дала шена елла хила йолуш йолу могушаллех, эцу АллахӀ Далла хастам беш, цу тӀера сагӀа луш и волу дела. Иштта оцу Ӏибадатех ду хьуна, фард ламаз хьалхарий, тӀаьхьарий хила долуш долу суннаташ юкъара а ца довлуьйтуш ахь лардар. ХӀунда аьлча вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, делкъа Ӏуьйра ламаз хьалхара ши ракаӀат, тӀаккха делкъа ламаз хьалхара диъ ракаӀат, тӀаьхьара ши ракаӀат, маьркӀажа ламаз тӀаьхьара ши ракаӀат, Ӏуьйра ламаз тӀаьхьара ши ракаӀат. И 12 ракаӀат ду. И 12 ракаӀат лелош хила волуш волниг, эцу АллахӀ Дала хӀора денахь, и цо и 12 ракаӀат массаза до, хӀора денахь шена ялсаманен чохь йоккха гӀала АллахӀ Дала совгӀатана гӀала еш ю цунна ялсаманен чохь. Ахь хӀора денахь и суннаташ леладарца хьайн ялсамани кхин тӀе къагош ву хьо, кхин тӀе хаза еш ву хьо. Сужудаш дукхадар, мелла алсам сужудаш дан хьажар хӀу мархий баттахь, хӀунда аьлча вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь боху: «Ахь цхьа а сужуд ма ца до хьуна, эцу АллахӀ Дала хьо ялсаманехь даржанехь айбина бен». Иштта вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисангахь: «Эцу АллахӀ Далла хьо уггар герга волу меттиг, эцу АллахӀ Далла хьо уггар герга волу меттиг хьо сужуде вахана хила йолуш йолу хан ю хьуна». Эцу хенахь хьо АллахӀ Далла уггар герга ву хьуна, меттахь доӀанаш делашний, алсам доӀанаш делашний, аьлла-кх вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Уггар еза меттиг вай лоьху, амма уггар еза меттиг вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эцу АллахӀ Далла хьо уггар герга волу меттиг, эцу АллахӀ Далла хьо уггар жоп лун долуш йолу меттиг хьо сужуде вахана хила йолуш йолу хан ю. Оццул деза ду и сужуд дан. ХӀунда аьлча эцу АллахӀ Далла хьалха хьаставелла хьо охьавоьжна дела. Аса АллахӀ Дала цигахь дина хила долуш долу доӀан жоп луш ду-кх вайна. Иштта аса Ӏибадатех ду хьуна تعويد الأولاد على الصلاة, мархи баттахь хьайн доьзал, царна ламаз, уьш ламазанга уьш марзбар, царна ламаз Ӏамадар. Вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла-кх шайн доьзалшка: «Омар делашний, ламаз де», аьлла, церан 7 шо долчу хенахь. 10 шо кхаьччу хенахь, цара ца дахь, тохий, човха бай, тӀаккха муххале а ламаз дайталашний цаьрга аьлла. Иштта аса белхаш ду хьуна تعويد الأولاد على الصيام, бераш мелла мархане марздар. Шиъ кхабийтина, кхоъ кхабийтина, аша кегий балахь, мархане марзбар, иза мархи батта, цуьнан беркат цаьрга кхачийтар. Рубаййа бохуш хила йолуш йолу цхьана сахьабет ю иза, пайхамаран асхьабашех зударех ю хӀара, цо боху-кх, шаьш марханаш кхабар, ونصوم صبياننا, шайн берашка марханаш кхабийтар шаьш аьлла-кх цо. Цундела уьш эцинга марзбар иза дезачу белхашех ду-кх. Цул тӀаьхьа المحافظة على صلاة التراويح, таравихь ламазаш лардар. И царна юкъара ца волуш, хьайн ницкъ кхоччу барамехь и таравихьаш дар. ХӀунда аьлча вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху: «أفضل الصلاة بعد الفريضة صلاة الليل». Фард ламазаш, АллахӀ Дала тӀедехкина долуш долу фард ламазаш дӀадевллачул тӀаьхьа уггар деза ламаз, иза буьйсанна дина хила долуш долу ламаз ду хьуна боху, ткъа буьйсанна деш ламазех ду таравихь ламазаш, витр ламазаш, тахӀажжуд ламазаш, иза юкъадогӀуш ду. Цундела фарднаш дӀадевлча уггар деза ламаз ахь буьйсанна дина хила долуш долниг ду. ТӀаккха вай оккхахь терахь ламазаш хьахийча, вай цӀахь зударий бу, йоӀарий бу, йижарий бу. Царна и терахь ламазаш дар суннат дуй те, цара дича дика дуй те, цара дан дезий те, хӀара къамел цаьрга кхача кхочуй те аьлча, хӀинца аша дӀадаханчу хенахь шайн цӀахь дӀадуьйцур ду иза. Царна и дар суннат ду шуна. Терахь ламаз шайна шаьш хаза дӀа а хӀиттина, таравихь ши ракаӀат суннат ламаз бохуш, диъ ламаз дойла цо, кхин сов дойла цо, и терахь ламаз дар царна суннат ду, цундела иза царна довзуш дац, царна хаьаш дац иза. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и терахь ламазаш, и буьйсанаш денъинарг мила вала, и терахь ламазаш дарций а, кхин хьан ницкъ кхача тахӀажжуд ламазаш дарций а, и буьйсанаш денъинарг мила валахь а, оцунна АллахӀ Дала цуьнан къинош гечдийр ду бохуш хила долуш долу хьадис, оцу зударшка кхочуш ду, цундела дӀаала деза. Ца алахь а вай бехке хир ду. ХӀунда аьлча кхана Ӏуьйранна тхоьга хӀунда ца элира бохуш, уггаре хьалха уьш вайх тийсалур болуш. Цул тӀаьхьа оцу белхашех ду хьуна, оцу мархин баттахь деза хила долуш Ӏибадаташ ду хьуна: الإفطار قبل الصلاة وتعجيل الفطر. Марха дастаре сихо яр. Хан хиллий, тӀаьхьа а ца тоьттуш, схьа а ца тоьттуш, сиха марха дастар, иза а пайхамар суннат ду иза, пайхамар вай шига сутара дина болх бу иза. Пайхамарса марха дастаре сихо е аьлла-кх вайга. Оцу кепара ламаз дале марха дастар. О, вуззалц, эккхалц яа мара дац, цо лууш дерг Ӏай, хурма а кхоллуш, хьая а, хи а молуш, хьалха ифтар яр, марха дастар иза, ламаз далле дара деза ду иза. ХӀунда аьлча вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана сахьабичо боху, и вара ламаз дале хьалха ифтар еш вара иза, хурма кхаллахь, хи малахь, шен марха достуш вара иза. Иштта хурма дастара, хурманца нагахь санна, хьан хурма елахь, яцахь, хи царна достур ду. Иштта вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь вайн билгалдаьккхина, ша марха дош волчо хурмица достийла иза, нагахь санна шен яцахь хурма хи царна достийла иза аьлла. المحافظة على دعاء الإفطار, иштта оцу белхаш ду хьуна. Ахь марха досту замангахь доӀа дар. Иза доӀа ахь диц ца дар а, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна хьехна долуш долу доӀанашех цхьаъ ду хьуна: ذهب الظمأ, хьагол дӀаелира-кх, وابتلت العروق, хенаш юханехьа шен хьоле дӀанисделира уьш, хи маларца, дуучуьнца, молчуьнца меттадаьхкира уьш, وثبت الأجر إن شاء الله تعالى, АллахӀ Делан пурбанца вайн ял хилира-кх аьлла, иштта вайн Элчано доӀа деш хилла. Оцу кепара кхин а хьайн дуьне, эхартахь хьайна оьшуш хила долуш долу доӀанаш, могушалла хуьлийла иза, бохк хуьлийла иза, хьанал ризкъ хуьлийла иза, доьзал хуьлийла иза, иза хьакха дехар цигахь чӀогӀа деза ду, хӀунда аьлча цигахь дина хила долуш долу доӀа, вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, لا ترد аьлла-кх, эццахь дина хила долуш долу доӀа АллахӀ Дала дукхатухур ма дац аьлла. АллахӀ Дала жоп лур ма ду цунна аьлла. Цундела и меттиг ларъе еза вай. Иштта оцу Ӏибадаташ, оцу дика белхаш ду хьуна المواظبة على السحور, Ӏуьйкъе яр. Ӏуьйкъе ца еш, марха ца лацар. ХӀунда аьлча Ӏуьйкъе ца еш цхьаболчара марханаш кхобу, иза Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, خلاف السنة, нийса суннатан бӀостанехьа ду иза. Иза дика дац иза. Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатан бӀостанехьа хила йиш яц вай. Делан Элчанан суннатца дӀадаха дезаш ду вай. Ткъа Делан Элчанан суннат ду-кх, ахь хьала а гӀеттина, ахь кхин яам ца яахь, хин къурд бина а, ахьа Ӏуьйкъе яр. ХӀунда аьлча вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисаш, цу хьакъехь дуккха даьхкина хьадисаш ду, царах цхьаъ: تسحروا, Ӏуьйкъе елаш, فإن في السحور بركة, баккъала а, аша Ӏуьйкъе ярехь дуккха беркат ду шуна, иштта кхечу хьадисангахь, аша Ӏуьйкъина кхаьллина хила йолуш йолу хӀумангахь, аша мел хила долуш долу иза маларехь а дуккха беркат ду шуна, аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна билгалдаьккхина иза. Иштта оцу Ӏибадаташ ду хьуна сагӀа далар, сагӀанаш далар хьайн ницкъ кхочу барамехь. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла-кх: أفضل الصدقة صدقة في رمضان. Уггар деза сагӀа иза ду хьуна, ахь мархи баттахь даьккхина хила долуш долу сагӀа ду хьуна иза. Иштта ша закат луш хила волуш волниг а, мелла а оцу мархи батте шен закат дӀадала нисдина, оцу мархи баттахь цо дӀаделча а, кхин дуккха а йолехь са а вер ву иза. Иштта вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «الصدقة تطفئ الخطيئة كما تطفئ الماء النار». И сагӀа, и муха ду аьлча, вайн Элчано боху, ахь луш хила долуш долу сагӀа цӀена АллахӀ Делан дуьхьа, хьоьгара гӀонаш цо дӀадоху хьуна, хьан къинош хьуна тӀера дӀадоху хьуна цо, хино цӀе еарх терра, оцу кеппара къинош дӀадоху цо аьлла. إفشاء السلام وإطعام الطعام, мелла саламаш даржадар. Делан Элчан суннат хила долуш долу, Ӏалайхиссалату вассалам, мелла и салам даржадар, вовшах саламаш далар, вовшах могуш-барт хаттар, вовшах хаза къамел царна дистхилар, вовшах шайн ризкъанах кхиниг кхетийта гӀертар, иза а уьш тӀаца белхаш юкъадогӀуш ду. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ай нах, أفشوا السلام, шайна юкъахь салам даржаделаш. السلام عليكم ورحمة الله, шайна юкъахь салам даржаделаш. وأطعموا الطعام, шайн ризкъанах кхиниг кхетийтарца кхиниг вуза ва хьовсалаш. وصلوا الأرحام, шайн гергарлонаш ларделаш, нагахь санна цхьаьна хаьддехь уьш меттахӀиттаделаш. وصلوا بالليل والناس نيام, нах, дукха болуш болу нах, гӀопал хила болуш болу нах, бийшина Ӏачу хенахь, хьо вижина ма Ӏелахь, буьйсе денна елахь, хьо гӀатталахь, нагахь санна аша и бохам бахь, تدخلوا الجنة بسلام, марша вогӀийла хьо бохуш, ялсамане чу гӀур ву хьуна аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. АллахӀ Дала ялсаманех ма догӀийла-кх вай. Иштта оцу Ӏибадаташ юкъадогӀуш ду хьуна хьайн да-нанна оцу мархин баттахь кхин дика хилар, кхин цаьршинна дог хьестар. ХӀунда аьлча, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дакъазваьлла-кх иза, дакъазваьлла-кх иза, дакъазваьлла-кх иза, я зе хилла-кх оцунна, зе хилла-кх оцунна аьлла, кхузза аьлла-кх цо. ТӀаккха вукхара элира: Делан Элча, мила ву те зе хилларг, дакъазваьлларг аьлча, вайн Элчано аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен да-нана, я да хуьлийла, нана хуьлийла, я ший цхьаьний хуьлийла, и шиъ шен гергахь доккха а хилла, тӀаккха ялсамане чу ца вахана хила волуш верг дакъазваьлла аьлла-кх. И бохург ду, хьайн да-нана ахь реза дахь, хьайн да-нана хьо дика хилахь, тӀаккха хьо ялсамане чу гӀур ву. Хьайн да-нана хьо дика ца хилла, цундела ялсамане ца вахана хила волуш верг иза дакъазваьлла ву аьлла. Цундела и да-нана реза дар, иза ялсамане чу вахар боккха некъ бу-кх иза. Да-нана реза ца деш, ялсамане чу ваха гӀерташ, да-нана муьтӀахь воцуш, Ӏамал-Ӏибадат царна ялсамане чу ваха гӀерташ хила волуш волу тоба боху, цуьнан боху чӀогӀа тешаме бац, хӀунда аьлча АллахӀ Дала шеца декъашхо ма велаш, аьллачул тӀаьхьа даимана тӀехӀуттуш дерг шайн дай-нанош дика хилалаш аьлла долу дела. Иштта оцу мархин баттахь, оцу белхаш ду, оцу мархин баттахь хьайн доьзална, хьайн хӀусамнаношна, царна мелла а рицкъангахь шорто яр. Царна юучуьнца, молчуьнца мелла а паргӀато яр, уьш мелла а церан хазахетар деш, царна еза-езарг эцар а. ХӀунда аьлча вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан дуьхьа ахьа хьайн зудчунна кхаллош хила йолуш йолниг иза хьан сагӀа ду хьуна аьлла дела. Оцу кепара النفقة على الأرملة والمساكين, бисина Ӏаш хила болуш болу зударшна, иштта мискачу нахана, царна гӀо деш хилар, царна сом кховдадар, царна рицкъ кховдадар, иза а оцу белхаш юкъадогӀуш ду. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, йисина Ӏаш хила йолуш йолу зудчунна, цуьнан оьшург латтийнарг, цуьнан гӀо-накъосталла динарг мила валахь а, иштта мискачу стагана гӀо динарг, накъосталла динарг мила валахь а, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, كالمجاهد في سبيل الله, Делан некъа тӀехь гӀазот деккхина, гӀазот деш верг санна веза ву аьлла-кх. Иштта кхечу хьадисангахь, ша марха, ша цкъа а охьахиъна а воцуш, са хиллалц Ӏибадат деш хила волуш волниг, цкъа а марха а ца достуш, даимана марханаш кхобуш хила волуш волниг, цуьнан хуьлучулца ял хир ю, иштта бисина Ӏаш хила болуш болчу зударшна накъосталла деш хила волуш волниг. Оцу кеппара байшна гӀо дар, царна сагӀа далар оцу юкъадогӀур ду. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла, байшна гӀо деш хила волуш волниг кхана догӀучу къематдийнахь хӀара ши пӀелг ул-уллехь хиларх терра шена уллехь хир ма ву иза аьлла, цундела иттех само ян еза вай. Иштта кхин дуккха а белхаш ду вай билгалдаха ца кхиадале, АллахӀ Дала пурба лахь, диснаш а тӀедогӀучу хьехамехь билгалдохур ду.